Picnic din Nogo Kiphilwi Tongmani Jorao Kisaswk Samung Sitra Khlainairok bai Butok Khlaijakha picnic Thangnai de Malkhung driver rok Patimung Takarjala Amchani Koktwma Paithago Sago Dukhomanairokno Twlangjakha Sakhamnogo Patimung Koktwmani Bishingti Haumanka Kisaswk Lukurok family by Takarjala Pailabanga Amsebo picnic Thangmani Khanai picnic ni Kiphilwi Tongmani Jorao Kisamisa Kok Banglaimani Patimung Samung Sitra Khlainairok bai Butok Khlaijakha Malkhung driver no khoboi picnic Thangnai A Patimungona Sago Dukhomani Malkhung driver no khoboi picnic Thangnai Lukurok Abone Yagolo Sago Dukhomanairokno Twlangjakha Sakhamnogo Sungtini Nor Femino Sung social worker Khani Borok Tini Bukat Serangai Tongtoko Sungtini picnic spot Thangka Je Pailabanga wo Garap picnic spot Thangaya ko Sung Pirogi Faka Arne Duskari Rokta Muklaika Sono Singari Rogo Kawoi Sung Thana Nongko di Himabaise Borok Sumai Tokra Tukring Laika Angman Porewo Sini driver Tinjona Tongo Tinjona na Borok Kiklai Bukha Bumani Bisingo Sung To Pano Bono Saka Tam no Bu Haingo Go Burino Bo Kisimisa Restaurant Klaika Ani Logi Botongo Alogi no Bo Daga Sopa Klaka An Busaka Kirizaga Kabu Tonga Gai Borok Sini driver Nugu Tongmalia Tom driver Jason Tlamon Borok Nugu Tongmalia Borok Hayai Mana Klaitini wo driver Ngobo Borok Yakti Saka Yakti Saman Pore Song Saka Bong no Yakti Sama Salia Zengmani Pile Sinai Hune so Tiga said driver of Bukamani Wini Paka Abon Porevo There is a Sono Takarjala Tai Panto Parawaka Sonoka Suoi Chini driver Tom driver Khorang no Bukha Yakti Saka Gan Bagay Abon Nayo Bongno Je Kasi Bunerono Sasakhana Bagay A Patimung Tigino Komolone Malkhung driver Belaikena Kadu Zaklaka Fide Khanke Malkhung driver Rock Tamokhane Saka Khlainairok Tabu Je Gothanangmani Abo Sung Sana Thanke Chini Takarjala MLA Borom Gnang da Bisijit Bini area Abon Yaglo MDC Ross Bini area Khobjago The Khorangni Aingni area ni Ngai Ang Koina Tai Chini society ni through hoite Sung Borok no request Khainai O Gothana no Jesa Khlaibo Mala Ye Bisi din Balu Gawoi Bisi din Du Gawoi Obono mutual Khlaidi Mangka Sago Aboni Bagay Chini society no hoite Koimung Judina Abo no Judino Chini Koimung no Borok accept Khali Hangke Aboni double step Chini society no hoite Bosun Hajanai Karon Obo Mahake Tungkha Lai Tongmano Sung Saimono Sung Tabu control Tongo Thanai Bahino Chini Gabardi area Rogo Bahino Chini Gari Rono Kubama Mahake Gotna Klaka Tabu Sung Taisu Tonglak Judi Soino Borok Chini area ni Hayaka Chini driver Je driver picnic Thannairokno Kasi Buka Abo Belaike Saya Sung Khlaimano Abo Chini warning Sung Khlaimano Judino Sung Tabu Khumlung Tongnairok Sung Judino Takarjala Jompui Pailabanga Nire Khlailaka Kasolaike Tamlainai O Belake Sitra Nai Yabu Yang Mano Abon Bagani Koimung Tongnai Sini leaders Niti Tuli Tongnairokno immediate Obonote Chini society Soho Je Ab Bororok Ab Para Pailabanga Bororok Je Bunairok Sung Saimaka Sab Tong Jotono Tongo Chini Tini vehicle number Botongo Ang Obonote Sing Inquiry Bokhainai Aboni Bagay Jasa Khlaibo Obonote Asugui Songsudon Khlaye mutual Khlaye Hambai Tongmangka Sao Obono Chini Hoite Chini society no hole Kaisa request Tongnai Judino Oba Hai Nyangke Oboni Bigolpo Lama Sung Thanani Bagay ready Tong A Patimung TV Cherai Naikolani Bagay Bos Hanmukti Salaka Malkhung driver ro Komolong Nisimi Asis ni Koktwma Chini Khorang